Jesus siko ari anak ti diberi Tuhan ngagai kitai, anak tunggal iya. Semina ba dalam iya aja bisi chara ngelaban semua utai, bisi chara menyelesaikan semua masalah-masalah kitai di dalam dunya tu. Lalu ba iya siko iya aja meh semua utai meruan. Nama kebuah? Laban Jesus endang meruan belama-lama iya. Laban iya endang sigi Tuhan, kualiti iya endang sigi Tuhan tang diberi nama Jesus, iya endang sigi Tuhan tadi. Bertubuh mensia baka kitai tu. Masuk dalam creation iya. Au ngambi iya uhh ngaga jalai ke kitai. Ukai semina nya aja kitai nemu maya hari Krismas iya ukai semina ngaga jalai iya datai ke dalam pengidup nuan enggau aku. Iya meri penyenang dalam ati nuan dalam runding nuan. Laban udah ditulis ba dalam Bup Kudus pemeri Tuhan enda sebaka enggau pemeri dunya. Pemeri dunya tu sementara aja. Nyadi pemeri Tuhan tu berkekalan. Iya nya meruan belama-lama iya. Lebuh kitai mulai keterempu ngagai Jesus, dia kitai diubah lalu begulai enggau iya belama-lama iya. Nyadi semua jawapan kitai ba dalam dunya tu tauka dituju ngagai mensia iya nya jawapan nya semina Jesus aja. Enda milih penanggul nama jawapan nya Jesus. Ka nuan background nuan enda manah jawapan iya pen Jesus. Nadai entu kerja jawapan iya Jesus. Lebuh tu diberkati jawapan iya Jesus. Lebuh penusah datai lalu ngenyit macam-macam penusah jawapan iya semina Jesus aja. Nya alai penting iya kitai merening Jesus. Ukai merening ngagai penanggul kitai. Awak kitai nemu baka ke sehari tu kitai berandau pasal perening meh ngagai Jesus lebuh penanggul datai. Perening meh ngagai Jesus lebuh penanggul datai. Mensia diatu kitai merati ke iya enda ibuh kitai merati ke sida ke ukai Kristian au. Kitai mereti ke orang udah ngembuan Tuhan pan agi kakang ati. Agi bisi pengirau. Lalu utai nya ngasuh iman sida iya enda mansang. Nyadi enti tu besebut ke iman tu, iman tu enda tau ngetu. Au aku dah bisi ninga uhh ba dalam video ti ke bukai ko iya madah dia iman tu enda ulih ngetu. Iman tu mesti ka bejalai iya mesti ka besai sebesai. Enti iman tu ngetu pengarap nuan ngetu bisi penanggul. Jesus nadai kala bisi penanggul au. Laban penanggul ti diketapi ke iya ba dalam dunya tu di baruh iya magang, di baruh kuasa iya. Nyadi nya ku ngumbai Jesus tu nadai masalah. Tang laban pengasih ku aku nurun. Tu ti dipinta ku, aku deka meri nyawa aku ngagai sida iya, aku deka merinsa, aku deka nengah jalai tu, aku deka nengah jalai nya. Semua ti disebut iya nya agi di baruh kuasa iya. Amen. Nyadi ba kitai tu meh penanggul iya. Laban kitai enda pechaya. Kitai kakang ati. Nya alai lebuh penanggul nya datai menyadi dalam Kristus enda ngira nama-nama meh. Tua nadai duit. Anak enda ulih ari ke sekul. Kerja tua nadai. Tua tusah ati, tusut runding lalu tua deka bejai ke siko enggau siko. Tua begusip, tua enda sedar nya ngelaban jaku Tuhan. Laban mata rohani enggau runding kitai, ati kitai udah ditutup au ngagai orang ke ngelaban kitai. Sapa orang ke ngelaban kitai? Iya nya Sitan. Kingat ke selalu konsep tauka prinsip diberi aku tu ngagai kita. Au. Bup Kudus. Tauka jaku Tuhan tu mayuh tai deka uhh nama nya deka dipadah ngagai kitai. Tang kitai ulih merati kia Jesus tu endang sigi amat Tuhan. Iya ulih meri kitai berekat, iya ulih ngambi berekat nya baru. Lalu bisi mega iya madah kuasa lalu bisi mega iya madah semaya iya di nya iya meri teladan ngagai kitai mayuh agi au. Nyadi nama utai ku aku ditu iya nya Jesus tu berkuasa ba dalam pengidup nuan. Nya alai kitai mensia selalu ka mangai kediri empu kitai lebuh penanggul datai. Munyi ku madah tadi. Nya kebuah kitai tu alah dilaban sitan. Amen. Kitai alah dilaban sitan laban kitai nadai pengarap ba dalam Jesus. Nyadi dalam Kristus, enti tua merati kiama amat, pengawa ti dikereja ke tua nunjukka sapa tua. Enti ati tua manah tentu pengawa tua manah. Enti ati tua jai tentu pengawa tua jai. Laban tua enda ulih bepura-pura, tua enda ulih betuping. Ba mua Jesus tua enda ulih betuping. Depan manah belakang jai. Enda ulih. Nama guna nuan ulih nipu orang, ulih bambi ke duit orang. Nama guna kitai kaya nadai Tuhan ku aku. Nama guna kitai kaya tang kitai nadai Tuhan. Ku Jesus, nama guna iya kitai bempu semua utai dalam dunya tu tang pengidup ti meruan iya nadai. Jesus empu madah. Amen. Nadai guna. Reti nya nama? Enda meruan belama-lama iya. Pemeri dunya enda meruan belama-lama iya. Tang pemeri Tuhan meruan belama-lama iya. Nya alai Jesus datai iya deka meri nuan pengidup ti meruan belama-lama iya. Jawapan ngagai penanggul nuan ke diatu jawapan ti meruan belama-lama iya. Laban nya jaku ti disebut aku, ku Jesus. Meruan belama-lama iya. Nya alai, kena meh Jesus dalam pengidup nuan. Nuan mesti ka nemu semaya, nuan mesti ka nemu utai ke ka Tuhan, nuan mesti ka nemu semua utai dalam Bup Kudus nya. Amen. Mesti ka dipimpin ulih Roh Kudus. Laban semina Roh Kudus aja ulih ngajar nuan, ulih ngajar aku. Laban jaku Tuhan tu enda ulih di dimereti ke tua enggau runding tua empu tang ngena Roh Kudus. Nya menyadi dalam Kristus. Tang diatu lain nyelai. Bisi penanggul kitai empu ka ngereja ke. Ka settle, aku ka settle tu sehari tu. Tudah tua nadai duit keni tu ka mayar kereta, nama utai ka settle tua. Minyau orang, tua ga berutang. Ngai nyadi mesti ka diatu. Uji kitai mereti ka amat gaya mensia. Utai dah ngai nyadi pejal ke. Utai udah nangkat nya pejal ke beri lim nama nya beri nadai limit. Tudah empai belajar kereta nyu pejal ngena lori. Au belajar ke lori. Keni ke nya. Tudah empai entu nemu na welding dep pejal ngambi ngasuh ngambi inspection. Empai entu nemu nya tadi. Ulih ke enda? Enda ulih nama kebuah. Tuan enda ulih nama nya jam ngagai tempat ke tinggi. Reti nya siti proses ari baruh step by step, step by step nya proses iya ba kitai siti proses ngagai tempat tauka endur Jesus ti meruan belama-lama iya. Awakka kitai ciri-ciri kitai sikap kitai sebaka enggau Tuhan, sebaka enggau Jesus. Nya nya enti nitihka amat step by step nya sebenar iya. Ya. Belubah-lubah kitai dibentuk Jesus kitai au dipimpin ulih Roh Kudus, ditegu ulih Roh Kudus. Nya alai baka ku nyebut ngelama tu, baka ni kati teori nuan menyadi dalam Kristus tang enti enda ditegu Roh Kudus nadai guna. Terus terang ku madah. Nya alai ti kitai merati ke ba Matthew bab 14 ayat 22. datai ke 33. Ditu Jesus madah ke pasal pengarap ngagai murid iya au. Udah nya, Jesus ngasuh sida murid iya nepan perau lalu mupuk dulu ke seberai danau nya. Lalu iya empu ngasuh orang mayuh pulai. Lebuh iya udah ngasuh orang nya mayuh pulai, iya lalu niki ngagai bukit sigi deka besampi. Lebuh hari nyau lemai, semina Jesus aja bisi dia. Tang, ba orang maya nya, perau ti ditepan sida murid nyau udah jauh ari tebing lalu dipangkaka gelumbang, gelumbang, au, umbak. Laban sida nanjak ribut, ribut, gelumbang, umbak, ribut. Ba antara pukul tiga enggau pukul enam pagi, Jesus mansang ngagai sida bejalai ba atas ai. Kekuasaan Jesus. Lalu empai nama-nama Jesus udah mandangka kuasa iya bejalai ba atas ai au. Tang lebuh sida meda iya bejalai ba atas ai sida balat amat takut. Lalu nyerauh. Antu ku sida iya. Tang Jesus lalu tekala nya bejaku enggau sida. Ku iya, Anang takut. Aku tu, anang takut. Peter lalu nyaut iya, Tuhan, enti nya amat nuan, asuh aku bejalai ba atas ai ngagai nuan. Ku Jesus, Kitu ke nuan. Peter lalu angkat ari perau lalu bejalai ba atas ai mansang ngagai Jesus. Tang lebuh iya meda pemalat ribut, gelumbang ribut. Iya takut lalu lebuh iya baru deka belabuh tengelam, iya lalu nyerauh, Tuhan, selamatka. Jesus lalu tekala nya nyapai iya, lalu bejaku, Mit amat meh pengarap nuan. Nama kebuah nuan kakang? Lebuh seduai nepan ngagai perau, ribut lalu teduh. Sida ke dalam perau nya lalu nyembah iya. Ku sida, Nuan amat Anak Allah Taala. Nuan amat Anak Allah Taala. Roh Kudus ti dalam sida iya ti ngaku nuan amat Anak Allah Taala. Menyadi dalam Kristus, kitai ulih meretika ba jaku tu iya nya gelumbang tauka umbak enggau ribut nya tadi iya nya nyadika penanggul Peter ka mansang ngagai Jesus. Kitai meratika nyadi dalam Kristus. Peter tu iya semina ngembuan pengarap ti mit. Pia mega Peter tu kakang ati sereta bisi pengirau. Au lebuh iya bejalai nuju Jesus au kitu ke nuan enti nuan amat iya awak aku bejalai ngagai nuan kia kitu meh nuan. Peter pun lalu mansang. Kitai nemu bisi gelumbang bisi nama semua nya dia ngujung kia takut pengirau iya bisi dia au lalu pengarap iya mit. Nya meh Jesus madah mit amat meh pengarap nuan. Lalu Jesus dia mansutka kuasa iya baru ngasuh tai nyedia nyu manah magang nadai umbak nadai ribut nadai nama nadai semua ngetu magang baru sida iya nemu tu meh anak Allah Taala nuan meh anak Allah Taala. Menyadi dalam Kristus kitai nemu umbak tauka ribut gelumbang ku kitai nya tadi. Madahka penanggul dalam pengidup kitai. Au. Penanggul dalam pengidup nuan dalam ngiga Jesus. Nya alai penting amat. Penting amat kitai ngembuan ati au keinginan nama nya aus ngagai jaku Tuhan. Laban Tuhan enda kala nulak orang ti begiga kia. Laban kitai tu orang ti bedosa, kitai tu memerlukan, kitai mesti ka bisi siku dutur ngagai ngagai kitai. Au. Tuhan datai laban deka nyuman ke orang sakit. Sapa sakit? Kitai semua udah sakit. Nama reti nya? Laban kitai semua udah bedosa. Nya alai kitai mesti ka nemu au baka ku madah tadi Jesus datai penuh enggau kuasa bejalai nengah ai. Empai nama-nama ari jauh orang. nama nya murid engkining iya udah bejalai ba atas ai, iya mandangka ketuhanan iya, kekuasaan iya ngagai sida murid iya. Mereti kitai? Nya meh aku madah, semina iya aja jawapan dalam pengidup kitai. Enda ngira nama masalah penanggul nuan. Jawapan semina bisi ukai pilihan, aku nadai madah pilihan, semina bisi ba Jesus aja. Amen. Nya alai tuah mesti ka nemu. Uji perati ke dalam dalam nama nya sekelip mata aja au pejam ke nya buka baru semua utai nya nyadi manah magang. Ribut nya udah di nama nya udah ditengking iya. Chukup ku iya. Umbas ku iya madah. Lalu semua utai nya nitih ke jaku iya magang. Betul kitai nemu iya Tuhan tang kuasa udah diberi ngagai nuan enggau aku. Nyadi enggau pengarap kitai ngena kuasa ti diberi Tuhan iya nya dalam nama Jesus. Au autoriti kitai. Nya alai penanggul deka datai sebarang maya. Sebarang maya iya datai ngagai nuan. Sehari tu tua ngasai nyamai amat. Duit ringgit ku mayuh, kerja aku pun manah. Semua utai manah magang menyadi dalam Kristus selalu kingat au penyamai ti dikasai ketua diatu tauka penusah ti dikasai ketua kemaya tu enda telaban ke lebuh Jesus datai kedua kali ngambi tua. Enda telaban ke kitai diau ba Jesus. Enda telaban ke kitai diau sama-sama ba Jerusalem ba serega. Amen. Bisi beza iya dia. Utai tu kitai mesti ka nemu. Nyadi tua mesti ka arap ngagai Tuhan aja. Enda tau orang bukai arap ke Tuhan aja. Anang ngasuh nuan nyu beridola ke orang ke bejaku pasal Tuhan, preacher anang ke beidola ke sida iya. Oh style itu manah, oh chara itu manah, oh senang amat, jaku itu ngam amat, pandai amat iya. Oh iya bisi tu iya. Enti kitai mangai ngereja ke pengawa Tuhan tang kitai mangai ke diri empu ba posisi tua au ami ke banding baka tua diploma degree nama nya PHD nya tadi nya nadai guna. Kitai ngereja ke pengawa Tuhan semina bepanggai ba Tuhan, ukai bepanggai ba pangkat tauka posisi tua. Amen. Laban utai nya nadai meri tua nama-nama. Au. Kitai mesti ka nemu prinsip nya. Nyadi nyerah diri empu ngagai Tuhan, Iya deka nulung nuan. Tu siti ke patut digaga kitai iya nya sebedau kitai ngaga kaul enggau Tuhan kitai mesti ka nyerahka diri. Au laban runding nuan ukai runding iya. Pengeka nuan sebedau betemu enggau iya ukai pengeka iya. Nyadi nuan atau enda chukup badu tetap badu. Amen. Nyadi tua mesti ka nemu tu. Haleluya. Nyadi kitai mesti ka bersampi sereta manggai kediri empu ba Roh Kudus. Tu meh utai ke penting. Nadai utai bukai menyadi dalam Kristus iya ke nyadi jawapan kitai. Amen. Nadai utai bukai. Jawapan semina ba Jesus aja. Nyadi tua mesti ka nemu ke deka Tuhan tua enggau semaya Tuhan ngagai kitai mensia. Reti nya tadi ngelala Tuhan. Tua mesti ka ngelala Tuhan. Lalu tua nemu sapa diri empu tua. Lalu tua nemu sapa Tuhan. Amen. Nyadi dia hubungan kitai lebih intim agi. Lebih rapat agi ke nya ya. Mesti ka uh, ari pertolongan Roh Kudus menyadi dalam Kristus. Nya alai tua mesti ka berdiri tegap laban kitai udah di dalam Tuhan. Nyadi ba Pilipi madah, Pilipi ba 4 ayat 4 sampai 7. Ah, dia ai madah seruran gaga dalam Tuhan. Aku nandu nya baru, awakka kita gaga ati. Awakka semua orang nemu penyiru kita, Tuhan nyau semak. Anang irauka semua utai. Tang dalam semua utai bantaika semua peminta kita ngagai Allah Taala ngena sampi. Sampi peminta enggau sampi beterima kasih. Lalu pemaik Allah Taala ti ngelui peragam mensia deka nyaga ati enggau runding kita dalam nama Jesus. Bantaika pengirau kita nengah sampi, lalu Roh Kudus ti nemu nama utai ti dalam ati kita deka nulung kita lalu madahka nya ngagai Tuhan kitai. Lalu nya meh jawapan, nya meh pemendar ti patut dititih kitai. Lalu pemendar nya ngelepaska semua nama nya kuasa-kuasa iya ngagai nuan lalu nuan nang sigi amat dilepaska ari semua penusah penanggul ribut kude ku kitai tadi sempama umbak ku kitai umbak bisi tinggi bisi nurun bisi tinggi bisi nurun kilat ku kitai au ami sempama nya alai mesti ka tegap dalam pengarap. Besampi meh kitai menyadi dalam Kristus lebuh uhh maya bisi masa lapang au. Enda ngira nuan bekerja diau di rumah tauka nama nya dini dini nuan alai nuan penting amat hubungan kitai enggau Tuhan nya mesti ka semampai pejalai au makin Makin semak, makin semak, makin semak, makin semak. Anang ngetu. Anang nangkat nya aja. Mesti ka makin semak, makin semak, makin semak datai ke Tuhan ngambi nuan enggau aku. Amen. Aku pechaya kita mereti nama utai ku aku tu tadi. Awak ke Tuhan ti penuh pengasih merekat nuan enggau aku. Awak ke Tuhan ti jawapan nuan enggau aku. Awak ke Tuhan ngubah runding enggau ngubah ati nuan enggau aku tang kitai mesti ka nyerah ke diri dulu. Amen. Nya alai Tuhan meh ke apai kitai, Tuhan meh Roh Kudus kitai, iya meh Jesus Kristus ti nyelamatka kitai ari semua penusah penanggul. Beban kitai nang sigi udah uhh diberi ngagai Jesus. Kitai udah nemu nya semua kitai nemu nya uhh 2000 taun ti dulu kitai semua udah nemu nya aku pechaya laban Tuhan udah mati ke nuan enggau aku. Besai rega nya ngena darah. Iya enda baka Judas Iskariot iya meri duit 30 duit singkap pirak nya iya kena iya munuh Jesus, kena iya nangkap Jesus, beduan ke Jesus. Ngena darah iya empu ti kudus. Amen. Terima kasih. Kitai besyukur laban bisi Tuhan besetu. Kitai besyukur laban iya meri kitai anak tunggal iya. Amen. Nya alai jawapan nuan enggau aku baka ke sehari tu semina Jesus. Shalom.